Alors que le soleil commence à se coucher sur la forêt, le hérisson se retrouve dans une situation désastreuse. Sa patte a été prise dans un vieux piège à rats rouillé et il n'a pas pu s'échapper. Plus il se débat, plus le piège semble le serrer. Il est seul, impuissant et effrayé. La forêt est calme, à l'exception du bruit de la respiration laborieuse du hérisson et du bruissement occasionnel des feuilles dans la brise. Il sait qu'il a besoin d'aide, mais qui viendra à son secours ?